Pemerintah masih turut membantu memberikan bantuan bagi peserta graduasi mandiri. Sedangkan bagi warga nang mulai merintis membuka usaha baru, maka akan diberikan bantuan modal awal sebesar 2 juta rupiah per kepala keluarga nang masuk dalam kelompok usaha bersama. Pemerintah masih turut membantu memberikan bantuan bagi peserta graduasi mandiri, dikarenakan bagi warga nang kada memenuhi syarat mendapatkan program tersebut masih ada bantuan pangan non tunai. Sementara keluarga penerima manfaat nang melakukan graduasi mandiri masih dirangkul dengan bantuan melalui program KUBE atau WUB, yaitu dibantu jalannya usaha mereka. Kepala Dinas Sosial Banjarmasin Iwan Ristianto wayah ditakuni Prima TV, jelang tengah hari Kamis 19 Desember 2019 memadahakan, bagi warga nang mulai merintis membuka usaha baru di Banjarmasin, di antaranya penjual makanan wan minuman maupun berbagai usaha lainnya, akan diberikan bantuan modal awal sebesar 2 juta rupiah per kepala keluarga yang masuk dalam kelompok usaha bersama. Sehingga setiap kelompok PKH yang didampingi oleh bubuhan pendamping nantinya akan membuka usaha bersama, nang kaya membuka usaha makanan wan lainnya. Menurut Iwan Ristianto, program ini sejalan dengan program Kementerian Sosial dalam rangka menuju warga sejahtera melalui usaha mandiri. Sehingga bagi penerima manfaat atau KPM PKH sudah bisa lepas dari program bansos nang salawas ini diberikan pemerintah. Dikarenakan penerima manfaat dinilai telah mandiri secara ekonomi, jua kada lagi memenuhi syarat kondisional sebagai KPM PKH. Jadi ibaratnya tiap kelompok PKH yang didampingi oleh beberapa kawan-kawan pendamping PKH itu membuat kelompok-kelompok bersama, usaha bersama. Jadi melalui program dari kementerian juga, mereka kan dapat bantuan per kepala keluarga 2 juta. Satu kelompoknya ada 10 orang, jadi 20 juta per anu, apa, 200 juta per kelompok. Itu mereka usaha dan alhamdulillah ada beberapa kelompok, ada beberapa keluarga yang bisa lepas dari penerima manfaat PKH-nya itu sendiri. Kalau besarannya berapa, Pak Tri? Besarannya per kepala keluarga 2 juta bantuannya untuk kelompok bersama, usaha bersama. Itu penyalurannya seperti apa? Penyalurannya satu kali untuk modal. Untuk modal usaha, mereka misalnya satu kelompok itu bikin apa namanya, misalnya makanan, ya kan, makanan. Jadi ada 2 juta per kepala keluarga, satu kelompoknya 10 orang. Nah, itu kan ada ibaratnya ada 20 juta ya, 20 juta per kelompok modalnya. Itu yang mereka putar.